Dey come. Ah ah. This one wey you don make up your mind say you go marry, you go marry. Eh? Na the girl I wan marry. I don already make up my mind. Sit down here. So wetin be the plan now? The plan be say that girl, me and am don dey since, but I wan test am. So I go put ring here now. I wan engage am today. Because life don change o. Na today I wan engage am. Wait, you get wetin you dey talk wey I never even understand. You say this chicken now, you carry am come, we no dey chop am. Chop wetin? Hold on. Wait. This one no be for chopping, na for my babe. Na my babe get am o. So wetin be the plan? I go put ring, she go chop and see the ring, I go come engage am. You know as I dey take the person. Wait. Okay, you go put engagement ring inside this chicken. Yes, now. She go chop am. If she now see the ring, you go toast am. I go come engage am. Or propose am. I go propose to am straight. I don dey off market. I wan ask you. Nobody dey here. Which of those girls? You know say me and you know say we don too play games with girls. Which of them? Na that one wey dey poly. Me wey you know before, no be me, I don change. So which one you wan engage now? Shey you no know Nkechi wey me and am don date for 5 years? She don too do abortion for me now. I'm settled down with am. Wey dey do PS? Yeah, now. Wey dey do PS? Na she now. You catch big fish. I tell you now. Na settle down straight. I no want. Omo, that girl POS na lucrative business. Come, here she come. Na she we dey wait for now. Hey, you know wetin go happen, eh? We suppose bring champagne keep here. Oga, no make that Understand? Make the thing make sense. Wow. Make we call these people. Okay, make they bring. Make we go meet them. Bring, even if say champagne go waste time, we just bring juice. Okay, make we put juice. Yes. Make e balance. Yes. A smart idea. Abi? Make we go. Tomorrow night you go say I no dey help you. Tomorrow you go say I no dey bring good idea. Why I come carry you come? Wow, wow. Dey play. Just dey play, dey play, dey play. Keep playing. Just dey play. Dey play, dey go, dey play. Ah ah, ah ah. Well, I can't wait. Let them just bring the chicken. Yes, sir. The champagne. The champagne. Na I go use propose to am. Everything suppose sharp. Jesus! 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 That's what comot. You carry the chicken. Ask your grandfather. No be I leave the chicken. You carry that chicken. Carry am. No be me I follow comot. Ah ah. So why they throw you onions? Chicken dey disappear for this place. How can chicken lost for this place? 5 years of madness. Jesus, my brain wan blow. Now let's ask this guy. Let's ask this guy. Rolex, where that chicken wey you chop here? Come on, sit down there. Where that chicken? See people for there now. You're supposed to know them well. Hey, na the chicken. Where that chicken? Where that? Where that? Yo! Jesus! Hey, boy, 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 boy. Hey! Wait, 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 wait. These people, they want spoil this reputation. This guy dey disappear.